Jebakan batang bambu yang tajam kadang dilapisi dengan kotoran, sehingga prajurit yang terkena bukan hanya harus menghadapi rasa sakit akibat luka tusukan, tetapi juga kemungkinan terkena infeksi yang fatal. Bambu-bambu ini seringkali ditempatkan di lubang yang disamarkan, di mana prajurit yang tidak menyadari bisa menginjaknya secara tidak sengaja. Membuat bambu yang tajam menusuk ke dalam kaki mereka. Taktik lain bisa meletakkan papan di atas lubang. Saat papan patah, bambu-bambu tersebut akan menjepit dan menembus kaki prajurit.